Mông anei bơni kơ abih bang ayŏng adei khăp ing. Anăn mông anei kâo kčưm nao kiăng klei ruă ruê hăng klei ptah kơ ană ƀuôn sang ta, brei ta thâo čang hmăng hăng klei hŏk mơak kơ abih bang kơ bruă. Yua dah kơ bruă ƀơi lăn ala anei ayŏng adei ah, lu mta ta ƀuh hăng anei lĕ, klei pơhing anei lĕ, ƀu djŏ phrâo anei ôh. Sui blan, sui thŭn, sui mông leh, ruă ruê kơ bruă kơ klei ta thâo. Anăn klei kčưm anei lĕ, ƀu djŏ kâo kiăng pơñĕ klei hăng klei kơ ană ƀuôn sang ta, hăng klei rŭng răng, ƀiădah hăng klei huĭ hyưt ôh. Yua anăn klei anei lĕ kơ mei kiăng ptah đĭ kiăng brei ană ƀuôn sang ta thâo ƀuh klă, thâo pơñen kơ abih bang bruă. Yua dah klei Yuăn ngă sat ană plei pla ta ƀuh leh. Yuăn mă lăn ala ană plei pla ta thâo leh. Leh Yuăn pơdjai kơ ayŏng adei plei pla ta mơ̆ng đưm hlâo dih, thŭn 75 truh ară anei dŭm rơbâo kŏ mnuih ană ƀuôn ta ƀuh leh. Yua anăn klei ƀuh anei mĭt wa, kơ ayŏng adei, kơ mei kiăng ruă ruê đĭ hăng klei pơhing anei lĕ. Hơnei, mông mnĭt anei, mơ̆ng anei anăp, arăng kčưm tui duah, tui dlăng, tui sem kơ ană ƀuôn sang ta, pă anih nao, pă anih dôk. Yua anăn ară anei arăng mă bruă, kơ mĭt wa ayŏng adei. Arăng brei kơ ană čri pê ta kiăng mâo tơpul, mâo ƀŭt. Leh arăng dưm tiăm bruă anet bruă prŏng. Mâo jar. Yua anăn arăng dưm mă bruă. Đưm đă ară hlâo arăng ka dưm ôh, hriă ta mă bruă jar. Ară anei arăng dưm brei jar. Yua hgĕt lĕ klei jar kơ ană čri pê ta ruă ruê lĕ. Klei jar lĕ, kuar arăng lĕ khung. Yuăn pia boh hiăp Yuăn khung, ñu khung ngă ƀañ, ƀiădah khung ƀañ in, ƀiădah lu khung kăn. Tơpul arăng ngă sang, arăng mâo khăm mâo jar lu mơ̆n. Anăn ară anei, pô knưl, pô phat kđi, pô djă bruă, dŭm pluh pơčar. Anei lĕ arăng gum gôp. Tui tơdah ih mâo mŭt mơ̆ng tơpul kơ mă bruă, hăng klei keh kăp klei bhiăn mnuih ih ƀuh. Yua anăn mơ̆ng tơña dah anei lĕ, Đêga dah anei lĕ arăng dưm tiăm bruă. Rĭm ayŏng adei ta dôk čar Mi dih, arăng pơhrăm ñu kiăng thâo bruă. Anăn ayŏng adei ta dôk mơ̆ng thŭn hlâo dih. Mơ̆ng thŭn 75. Truh anei gơ̆t ñu lač. Arăng dưm mơ̆ng kơ bruă ñu hrăm jar. Ñu ka mâo knŏng đuĕ, arăng lĕ đuĕ kiăng hăng Yuăn yâo lĕ nă đuč. Leh arăng hdră. Ơi khua ta đưm đă ară hlâo dih ƀăm ñu, ñu đuĕ knŏng đuĕ pơtlaih, kiăng pơtlaih kơ ană ƀuôn sang đuč. Ñu ka pơdưm ngă bruă, kiăng kiă kriê jar pô ôh. Hdră ñu mâo ih, săm ñu ka ƀu truh pơjing ôh. Leh dơ̆ng, hdră kơ Wiang Mthom ơi kơ Ksor. Msĕ mơh, ka mâo hdră tơ mơh. Yua kơ kâo kiăng lĕ, hdră anăn ka ƀuh gưl ñu mă bruă ôh. Yua anăn anei, ară anei, kơ ană ƀuôn sang, tŏ mơ̆ng rnuk kơ ñu anăn truh ară anei, ka mâo pô khua, ka mâo khua pô lĕ ôh. Tơdah ih lĕ kâo lĕ ƀu djŏ, ih dlăng kơ lĕ asăp Wiang Mthom ñu lĕ. Djŏ mơh ñu lĕ kâo yơh khua, kâo yơh ptao. Ka mâo ôh yơh lĕ. Gơ̆ ptrŭn kơ pô mơh. Yua kơ lĕ gơ̆ ka ptrŭn kơ pô. Anăn mĭt wa, ană tring plei pla ih ƀuh leh, kơ lĕ mơh klei hdĭp ƀing knŭk kna kơ đảng cộng sản anei ñu nao ƀơi ană ƀuôn sang ta. Leh lu mta ñu kna hdră ñu brei čiăng ană ƀuôn sang ta mơh, Jrai dăng Jrai mơh, ñu kiă kriê. Leh dơ̆ng tui duah, tui dlăng kơ ană ƀuôn sang ta, yua hŏng klei gum gôp. Anăn ñu pô anei lĕ, gơ̆ dah gơ̆, yua dah bi bang klei hdĭp ară anei, yua gơ̆ kiăng gơ̆ mŭt klei đăo. Leh dơ̆ng kiăng nao gah klei ƀing knŭk kna kiă kriê. Ta brei thâo hrăm klei bhiăn. Hgĕt klei bhiăn. Pô mâo tô arăng kiăng dưm ngă sang, ta brei ih, nao pơkă kmeh sang ih, kmeh jar ih, dưm, dưm. Anăn kah ih thâo dưm tiăm hdră. Pô ană ƀuôn sang ta lĕ, tơdah ih hdĭp ƀơi lăn ala anei ih khăm mâo klei bhiăn kah. Anăn hơnei klei bhiăn, kơ klei bhiăn. Klei bhiăn. Ih khăm, ih kiăng kơ wĭt lăng čar, ih khăm mâo klei bhiăn. Pô bi bang bruă mơ̆ng anăn ƀai ñu klei bhiăn, boh pơhiăp ta mâo leh. Akŭl boh hiăp ta mâo leh, Yuăn pia từ điển ta mâo leh. Leh từ điển ta mâo leh, leh dơ̆ng akŭl ta mâo leh, pô ƀing tơpul kơ djă bruă dơ̆ng. Ƀing dôk mơ̆ng xã, ƀing dôk mơ̆ng ƀuôn tha plei anei, dôk mơ̆ng kwar anei, dôk mơ̆ng tơpul anei, bi bang. Ñu khăm mâo tơpul, tơpul mơ̆ng dôk mơ̆ng kwar kơt ñu ngă dôk mơ̆ng kwar mơ̆ng Yuăn pia trung ương. Ñu khăm mâo tơpul trung ương mơh. Ñu mâo tơpul Yuăn pia quốc hội ñu. Mâo hdră ñu. Yua anăn kâo ƀuh klei anei kâo brei kơ ană ƀuôn sang ta kâo hŏk mơak ayŏng adei ah, mĭt wa, ană čar kmar. Rnuk anei lĕ rnuk arăng mă bruă, rnuk anei lĕ arăng kra. Kiăng klei rngai klei čar ta pô. Anăn tăm brei tăm dih ta hmư̆ mơ̆ng anei pơtlôn dih lĕ. Đa lĕ pôl anei čar anei gŭm anei, čar anei gŭm ta, klei gŭm anăn. Ƀu mâo pô hlei ôh kiăng gŭm ta. Tơdah ta ôh mâo nao. Ƀu mâo pô hlei ôh hrăm bi kơ ta, tơdah ta mâo nao gŭm gôp. Anăn ta kiăng nao hriăm, ta kiăng nao mŭt, ta kiăng nao pul, ih khŏm nao mŭt, ih khŏm nao hriăm kah. Ih djă bruă kơ ană, ih dôk mơ̆ng kwar, ih khŏm nao hriăm tlei kwar mơ̆n. Ƀiădah ih kiăng dôk mă ƀuôn hgŭm, ih khŏm nao hriăm kơ bruă ƀuôn hgŭm mơ̆n. Ƀiădah ih dôk mơ̆ng ƀuôn sang, ih khŏm hriăm hdră tlei ƀuôn sang. Ƀiădah ih dôk mơ̆ng tha plei, ih khŏm nao hriăm hdră tha plei mơ̆n. Ñu mâo lu kdrêč ayŏng adei. Mâo tŭ rơmia kdrêč, rơmia tơpul anei ñu khŏm nao gŭm gôp. Anăn kah arăng brei tlei bhiăn. Ih bruă tui anei ih dưi ngă. Ih dôk mơ̆ng trung ương, mơ̆ng tơpul kŏ prŏng, ih bruă anei tui anei ih dưi ngă. Kŏ prŏng, hăng kơ ană ƀuôn sang hlei prŏng. Pơ mơ̆ng ƀuôn sang, pơ khua plei, hlei prŏng, hăng ană ƀuôn sang. Ană plei pla tŭ, pô anei khua plei. Arăng khŏm leh mâo tơpul anei. Yua kơ anăn tlei anei arăng mă bruă hŏng anei ƀing ayŏng adei hŏng anei Yuăn ñu mplư ñu yap lợi dụng. Knua tăm, kiăng pơtlŭt kơ ayŏng adei. Pơtlŭt kơ amĭ ama, mnŭt kơ knŭk djuai. Tlei anei yơh mĭt wa, tlei rngôt kơ ta kơ ih, ayŏng adei bi bang. Brei ih mưn thâo pơklă. Ară anei kơ bi bang hŏng anei tlei ƀing Yuăn hŏng anei lĕ ñu kra lŭm lĕ. Yuăn hŏng anei lĕ ƀing brâo anei ôh ñu krŭ. Rơkiao mă mơ̆ng thŭn, rơkiao mơ̆ng thŭn 75 dih. Ih ƀuh ñu kiă đuĕ Prăng, ñu iâu Mi mơh, Mi rơblah ñu. Ăt ñu mơh kiă đuĕ. Ñu lĕ yua kơ ană Jrai pê đa yơh. Ký kết lĕ kiă đuĕ Mi. Mi ñu trŭn pơta lĕ Mi trŭn lĕ ƀu djŏ Mi ñu trŭn pơ Hà Nội. Mi ñu sĭ mă lăn ala ñu. Mi trŭn pơta lĕ kiăng djru gŭm gôp ană ƀuôn sang ta mơ̆ng hlâo leh. Mă ai khua đưm dih. Săm ai khua ta đưm dih lĕ mnêč hŏng tlei Yuăn plư mơh. Ƀing Y Ngông hlâo dih. Ƀing Ma Čeo hlưm đưm đă hlâo dih. Nê Luet anăn. Ăt lĕ hŏng klei mplư kơ ñu mơh. Ih ƀuh. Yua anăn mă mơ̆ng klei lĕ hŏng klei mplư anei yơh ayŏng adei ah. Bi bang bruă arăng ƀu thâo pơkra kơ ta. Ară anei ta tŭ huĭ tơ mơ̆n. Ta dôk Việt Nam lăn ala knŭk kna ta dôk phung roh ta dôk huĭ. Ta dôk čar arăng leh. Ƀing gơ̆ dôk plei pla thâo năng kơ huĭ. Huĭ knŭk kna čăm anei, huĭ knŭk kna mă krư̆ anei. Kơ huĭ kơ jih yơh. Pơ ayŏng adei ta lĕ. Đuĕ kơ Thái. Đuĕ Campuchia. Đuĕ kơ Mi, đuĕ kơ Prăng. Ăt dôk huĭ tơ mơ̆n, kơ dôk huĭ. Ta ƀu khĭn pơdah ta lĕ. Ih lăng klei pơhiăp ayŏng adei mĭt wa khua mduôn ta. Ruă wê. Ƀuh kâo ƀu khĭn pơdah leh kơ arăng ngă sat kơ kâo. Pơ ta đuĕ čar arăng leh, ta dôk Việt Nam, ta dôk ta lăn ala ƀing phung roh, ta huĭ arăng ngă sat, ta tơbiă kơ arăng ta kăn khĭn pơdah. Đa mâo lĕ, tơkơn rơngiê ta pơdah mđuč. Anăn ơ ayŏng adei pap ñe, bi bang. Tlei rơngiê leh ih pơdah ƀu tŭ yua ih dơ̆ng tah. Tơpul hơpuh sang leh, arăng kra kiăng leh, ih lĕ čơkra sang dơ̆ng. Či ƀai ih čơkra tep dơ̆ng, hdư̆ boh lăn tŏk ngư ih. Hlei lăng ih dơ̆ng. Bruă arăng ka ƀu pơkra ôh, bruă arăng ka ƀu pơdah, mông anăn ih pơdah, mông anăn tŭ yua ih. Tơpul kơ mei dôk ngă tlei pơhing anei. Mei brei ană ƀuôn sang ta ƀuh klă thâo pơñen. Pơdah tơ arăng ngă sat anei, pơdah tơ čăm biêng anei. Yua anăn mei dôk pơdah nao. Pơ tơ mei kơ pơdah anăn tơ ñu mei pơdah leh anăn. Mâo ayŏng adei ta pơdah rup anei dơ̆ng mơh. Anăn kơ tŭ yua, yah arăng lăng leh. Anăn yơh. Bruă kđi čar ih kiăng leh. Rơngai leh. Mông anăn ih pơdah leh arăng čăm biêng kơ lah, arăng krư̆ kơ lah. Tlei anăn añ tŭ yua ih dơ̆ng mơ̆n añ. Ƀu mâo tŭ yua dơ̆ng. Mông anei ară anei ih dôk pơdah, ih tơbiă čar arăng ih khŏm ngă bi bang. Mei thâo tlei bhiăn Mi. Hlei pô nhập quốc tịch Mi lĕ ih ƀu dưi pơdah sang ta lĕ ôh. Tơdah ih ngă lĕ. Ih soh tlei bhiăn quốc tế. Samơ̆ ară anei yơh ƀai tlei dưi, tlei dưi ih ruă ruê. Ih ƀu dưi yăm thưr kơ ană ƀuôn sang ur krao ôh. Wăt ayŏng adei dôk čar Mi. Pơ ayŏng adei mei dôk lăn anăn ti anăn anei, mei dưi dah, tlei ngă sat. Knŏng mei dôk čar arăng anei, mei dôk mâo tlei bhiăn, lŏ kŭ ƀu dưi ur krao čar, tơdah mei ur krao čar Thái, mei soh tlei bhiăn quốc tế. Ñu có quyền, čar ñu anei có quyền, ñu mă ñu trục xuất ih kơ Việt Nam. Ih ƀu dưi ngă sat ta. Săm ih dưi lên tiếng, ih dưi pơdah. Ih dưi mă tlei soh Yuăn čăm biêng ih. Ih nao mă tlei soh čar arăng. Yua dah ih lĕ mâo bruă hŏng phung Yuăn, ƀu djŏ ih mâo bruă hŏng čar Thái, ƀu djŏ ih mâo bruă hŏng čar Mi, ƀu djŏ ih mâo bruă hŏng čar Prăng ôh. Pô ƀai ih đuĕ pô anăn, pô anăn čăm biêng ih, ih khŏm khei anăn ñu. Ñu mă lăn ih, ih khŏm lĕ ñu mă lăn. Ñu krư̆ ană ƀuôn sang, ih khŏm lĕ ñu krư̆ ană ƀuôn sang. Tlei anăn tlei bhiăn quốc tế. Anăn arăng lĕ, arăng pia pơhiăp Yuăn ñu yua lĕ nhân quyền, hiưm pă nhân quyền, kơ tự do nhân quyền. Tôn giáo, kơ tự do tôn giáo. Hơnei ih thâo cộng sản ñu lợi dụng tôn giáo lu mă. Hiưm pă hơnei, mơ̆ lĕ arăng quan tâm về tôn giáo, nhân quyền lah. Ñu knưl kơ ngă kơ tôn giáo nhân quyền yơh. Hiưm pă ñu pơhrăm ƀing ană ƀuôn sang ta, đa hrăm lớp 1, lớp 2, pơhrăm mục sư đa, ƀuh yơh. Ñu mă dăng črê ta, pơhrăm dăng črê, pơplư dăng črê ta, prăk dăng črê ta, ñu mơ̆n. Prăk hiưm pă, ñu ngă sang prăk, dah ñu ngă sang jơnum, ñu ngă prăk yang sĭ mâo prăk đuč, sĭ mnia đuč. Ƀu djŏ ñu ngă sang jơnum pia kơ Aê Diê ôh. Yua anăn ta khăm ƀuh klă thâo ñăn leh anei. Anăn ayŏng adei ah, kâo pap ñe, lŏ bi mông leh, mông mnĭt mông kâo wê lu lŏ dơ̆ng hŏng klei phing brâo, lŏ mă bi kăp lăng.